саламатсыздар мой билайн казахстан дегенде сіз программа жүктеп алыңыздар міндетті түрде кіріңіздер жалпы билайн туралы сұрақтарыңызға жауап видеоның астында және видеоның соңында болады қалай жасайды деген сияқты так открыть басамыз открыть басқаннан кейін бізде не шығады бізде осы жерде подключить деген шығады үшіншіден мысалы ата анаңыз болсын туысқаныңыз танысыңыз болсын тегін ода билайн болу керек подключить менде жоқ болып кетті мен подключить еттім так подключить басасыз үшеу шығады иә болды подключиттен кейін подтвердить тағы бір кнопка басасыз подтвердить сосын оған смс келеді да деген күн ағылшынша жазып жібереді немесе интернет екінші вариант интернет приложениеде да келісім беруге болады сообщениемен да деп жазып жібереді болды оған енді ол сіздің тарифіңізбен қоса алады мысалы 249 бір минут сөйлескен 250 минут смс жібере алады және интернетіңізді пайдалана алады сондықтан өте керемет егер сіздің модеміңізде болса өте жақсы модеміңізде болса жалпы ата анаңыз болса еш уайымдамайды сіз толтырсаңыз сіз ол интернетке тегін кіре береді яғни тариф қандай тариф деймін деп те уайымдамайды қалай қосады деп те уайымдамайды айтпақшы осы видео лайк басып қойыңыздар себебі мысалы мен қараңыздар мына мыңға жақын видеоға лайк басқанмын сіздерде мен әр видео ұнаса ұнамаса да лайк баса беретін адаммын сондықтан так билайн сұраққа жауаптар дегенді осы жерде көре аласыздар тариф қалай қосады ақшаны единица қалай ауыстырады кодокты қалай ауыстырады жасырынды қалай ашады деген сияқты так жалпы мен осыған ұқсас видео шығарған болатынмын бірақ осыған қалай біледі деген қазақ тілді қалай ауыстырады жалпы шығарған бірақ мен ұмытып тұрмын біліп жүремге жазыламыз лайк басамыз